Wewe ujue sasa umefika mbele ya jaji, sawa? Dalili na Gikuyu gakono wote kwa nini tutwarane jaji. Okay. Leo ule urathitagwo munamo Saturday irathirire wakorirwo handu ukinyua bangi niguo kana tiguo? Niguo. Ate? Niguo ni ndanyuaga tire bata gutinda ngahitha nio ni ndanyuaga. Okay. Kiuria ni giki. Wanyua bangi niki? Ni sai ndagire. Haya. Ni sai ndagire gikiuga ni nyota na kanyama ko ndikendete. Warutire ku? Tutira na kura muda ruta indo ta icio. Okay. No ule Kenya begura ndo mzee. Wewe. Nureto uguo? Ukwenda gwiteitha wao? We, huthira yuaona. Okay, tiwana na ni bathene ndireritwo uguo. Yuaona he kaundu ni ngwenda kwihoya. Kungihoteka kari. Kaundu gaka tondu ti kaundu kara involve andu aingiri. Tugasovera nja ya igoti. Abu tugasovu twe nawe. Wewe, ungiracuvire na kuu no ndungikaucuvira riri ukinyire igoti-ini. Riu ri, wa mbere mahitia mau ni maingi muno gukorwo ukinyua bangi. Ti kuya ndirameyete ni kugura ndiragurite na mbeca icio bado ni ndirethukumeire. Niguo ii, no watho wa Kenya ni ugiritie bangi kunyuo. Ngai, makoo mandikite ku? Uhoro ucio wothe ukorwo gatiba-ini. Ni ndakinyitire munyaka basi to ni ndathomaga tiba arabu ndire no ndeithirie nako. No kona ko mabuku-ini mau wena mo hau. We, madam, ni urwakorwo githuka mutwe? Ndimenyaga tondu andu moiga ndi muguruki. No ni hakwa ni ndiwe. Ndumenyaga kai muguruki? Bathe ndimenyaga. Niwe ungenda twara ngina yao no korwo ni tuima haha uguo ni uraikara muno. Madam, no wajia kurehe ithako na guku ni igoti-ini. Koguo riu uria ngwika ngwamba nguikie thiini nigetha wambe ugie mutugo. Nyambe nguikie thiini kuma thaa nginya hwa-ini. Tiga tukujiki ngorage na pole kana no kona kahinda twarikia kwarangia hau gututhi tukanyua gacai na uthime wona kana mutu wakwa ni mwega. Ona tutigubota guthinda tugithi handu nawe. Ni ndaigua tutari na mutwe mwega. Na tiga kunjigira kigenyo. Ndikonde handu by the way. Kanyama kau ndanyuire ri rimwe ni kanichangamshaga no ukuni advice ati ndige. Go advice wambe utwarwo thibitari ya mitwe wambe ororwo. Wakorwo na mutwe mwega no ukuoha ngukuoha. Wakorwo ni utigitie ngurekererie. Ngukana muno ni ukuniachilia no bado no nyende tuikare thĩ nawe bado tulie gumzo imwe igĩrĩ ithatu. Taumia ucio na hau nja kidogo.